investasi jutaan dolar, berhasil mengembalikan puluhan pekerja yang di-PHK di Pabrik Energi Tonawanda, General Motors. Sebagaimana dilaporkan Rachel Kingston dari News Empat, produsen mobil tersebut sedang menghidupkan dua lini mesin baru. Industri otomotif berada di persimpangan revolusi baru. Namun kali ini, mesinnya berbeda. Sebuah mesin bertenaga luar biasa dengan tenaga kuda yang luar biasa dan teknologi canggih yang akhirnya akan mengubah arti kecepatan, tenaga, dan performa. Para penggemar mobil bersorak gembira, sementara para pesaing mulai berkeringat. Mungkinkah mesin inilah yang akhirnya mendorong produsen mobil tradisional melampaui batas? Akankah ini menjadi inovasi yang mengubah permainan dan inovatif? Mari kita dengarkan apa yang dikatakan CEO GM tentang mesin baru yang akan menghancurkan seluruh industri otomotif. GMC, Sebuah Perjalanan Sejarah. Sebelum membahas mesin yang akan mengubah permainan yang akan segera mengubah industri otomotif, mari kita kembali ke masa lalu dan menikmati sedikit sejarah perusahaan General Motors, yang lebih dikenal sebagai GMC. Perusahaan ini telah berada tepat di pusat dunia otomotif selama lebih dari 100 tahun dan telah mengubah cara kita memandang mobil dan truk. Tapi, bagaimana semua ini bermula? Apa yang menginspirasi GMC hingga menjadi seperti sekarang ini? Nah, kisah GMC dimulai pada tahun 1911 dengan seorang pria bernama William C. Durant. Namun, sebelum mendirikan General Motors, Durant bahkan belum berkecimpung di bisnis mobil. Ia menjual kereta kuda pada paruh kedua tahun 1800-an. Pada saat itu, mobil masih merupakan penemuan yang masih baru dan sangat diragukan masa depannya oleh kebanyakan orang. Namun, Durant memiliki bakat bisnis dan visi yang tajam. Ia percaya pada mobil ketika kebanyakan orang masih menganggapnya sebagai tren yang aneh. Visi masa depan ini akan menjadi warisan bagi transportasi baru di masa depan. Pada tahun 1904, Durant telah terjun jauh ke dunia otomotif setelah ia mengambil alih kendali Buick Motor Company. Buick adalah salah satu produsen mobil tertua di Amerika, namun belum menjadi produsen terkemuka pada masa itu. Segalanya mulai berjalan lancar ketika Durant memulai pekerjaannya. Ia lihat dengan jelas bahwa masa depan bukan terletak pada pembuatan satu jenis mobil saja, melainkan pada pembuatan berbagai jenis mobil untuk semua kelas pelanggan. Impian Durant adalah membangun perusahaan yang akan melayani pekerja biasa maupun kaum elit kaya. Mimpi itu menjadi kenyataan pada tahun 1908 ketika Durant akhirnya mendirikan General Motors. Idenya sederhana, namun revolusioner. Menyatukan beberapa perusahaan otomotif di bawah satu payung organisasi agar kuat dan bersatu untuk memimpin industri. Ia melihat kekuatan dari keberagaman, bukan hanya pada jenis kendaraan, tetapi juga pada inovasi yang dapat diciptakan oleh masing-masing perusahaan. Visi Durant untuk GM lebih merupakan sebuah konglomerat yang masing-masing mereknya memiliki identitasnya sendiri. Tetapi semuanya akan menyatu menjadi satu visi yang lebih besar, mobilitas. Kesuksesan tidak diraih dengan mudah. Dan hanya 2 tahun setelah mendirikan Durant mengalami kesulitan keuangan yang serius dan keluar dari perusahaan. Banyak yang mengatakan bahwa itu seharusnya menjadi akhir cerita. Tetapi Durant bukanlah seorang yang mudah menyerah. Ia menggunakan kekalahan ini sebagai batu loncatan dan segera menetapkan pikirannya untuk usaha lain. Pada tahun 1911, ia mendirikan merek Chevrolet yang kemudian menjadi salah satu merek mobil paling terkenal di Amerika. Chevrolet harus lebih mudah diakses dan terjangkau agar dapat menjangkau lebih banyak pelanggan. Dan hal itu berhasil berkat kesuksesan Chevrolet. Pada tahun 1916, Durant dapat memanfaatkan kesuksesan perusahaan barunya untuk membeli kembali kendali General Motors. Setelah Durant mendapatkan kembali kendali General Motors, ia menggabungkannya dengan Chevrolet.
yang kemudian terus berkembang. Mimpinya membangun kerajaan otomotif pun terwujud. Pada tahun 1920-an, perusahaan tersebut telah menjadi produsen mobil terbesar di dunia, jauh melampaui Ford Motor Company yang legendaris. Demawa kepemimpinan Durant, GM mendiversifikasi lini produknya dengan merek-merek seperti Cadillac untuk kemewahan dan Oldsmobile untuk inovasi dan teknologi canggih. Visi awal Durant memang jauh melampaui zamannya. Ia merasa bahwa masa depan industri otomotif bukanlah satu jenis yang memenuhi kebutuhan semua orang, melainkan beragam merek yang masing-masing mampu menjangkau segmen berdasarkan kebutuhan, preferensi, dan anggaran yang berbeda. Dari mobil entry-level yang terjangkau dan sederhana hingga mobil mewah yang canggih dan mahal, General Motors memiliki alsnya. Keberagaman dalam jajaran produk inilah yang membantu GM melampaui para pesaingnya dan mempertahankan posisi terdepannya di industri ini. Namun, perjalanan Durant bersama GM tidak selamanya. Pada tahun 1920, karena kesulitan keuangan, sama seperti setelah tahun 1910, ia terpaksa keluar dari perusahaan. Namun, kali ini ia tidak kembali. Namun, ia berhasil meninggalkan jejak bagi perusahaan dan industri otomotif secara keseluruhan. Dinamika yang ia ciptakan menjadi landasan bagi perkembangan General Motors di dekade-dekade berikutnya. Maju cepat ke masa kini, General Motors muncul secara regional sebagai salah satu produsen mobil terbesar. Inovasi dan pembentukan masa depan terus berlanjut dengan berbagai merek seperti Chevrolet, Cadillac, Truck GMC, dan Buick. Masing-masing merek ini melayani segmen pasar yang berbeda, mulai dari mobil sehari-hari hingga truk bertenaga dan kendaraan mewah. Baik itu kendaraan listrik masa depan maupun truk tugas berat yang dirancang untuk bertahan lama. Buktinya telah berulang kali menunjukkan bahwa GM memang tahu cara untuk menjadi yang terdepan. Namun, pengaruh GM jauh melampaui sekedar membangun mobil dan truk. Selama bertahun-tahun, mereka juga telah menjadi yang terdepan dalam inovasi teknologi di industri otomotif. Dari pelopor transmisi otomatis hingga pelopor kendaraan listrik terkini, General Motors selalu mendorong batasan dalam hal desain dan rekayasa mobil. Mereka selalu lebih dari sekadar menjual mobil, menciptakan pengalaman baru bagi pengemudi, menetapkan tren untuk diikuti, bahkan mengubah cara kita memandang transportasi. Lebih dari seabad sejak didirikan, GM telah berada di garis depan pasar otomotif global. Kepiawaiannya dalam beradaptasi dengan tren baru, merangkul teknologi terbaru dan terbaik, serta merespons perubahan permintaan konsumen telah membantunya tetap relevan di pasar yang terus berubah. Kini, General Motors memiliki arti lebih dari sekadar membangun mobil. Ia adalah ikon kecerdasan, tekad, dan pengembangan. Saat detail Anda mengetahui asal-usul GMC yang menarik, mari kita lihat berbagai merek dan model mobil yang diciptakan oleh raksasa otomotif ini selama bertahun-tahun. Percayalah, beberapa merek yang tercantum di bawah ini sungguh ikonis. Merek-merek mobil di bawah naungan General Motors. Tidak hanya satu merek atau model yang terlintas di benak mereka tentang General Motors. Lebih dikenal sebagai GM. General Motors adalah salah satu perusahaan yang telah mengumpulkan banyak merek mobil terkenal di bawah naungannya. Setiap merek didedikasikan untuk gaya, tujuan, dan audiens yang berbeda, sehingga memberi GM kemampuan untuk menawarkan sesuatu untuk hampir semua jenis pengemudi. Dengan mengingat hal itu, mari kita telah lebih dalam dan mengamati beberapa perusahaan otomotif yang tergabung dalam keluarga General Motors, serta mencari tahu apa yang membuat masing-masing perusahaan istimewa. Pertama, Chevrolet, yang lebih dikenal dengan sebutan Chevy. Chevrolet memang termasuk di antara merek-merek paling terkenal di dunia, dan memang demikian. Selama bertahun-tahun, merek ini telah menghadirkan beragam produk, mulai dari mobil keluarga murah
hingga mobil sport berperforma tinggi. Begitulah kesuksesan Chevrolet dalam hal manufaktur untuk berbagai jenis pelanggan. Baik Anda mencari mobil terjangkau yang dapat mengantar Anda dari titik A ke titik B setiap hari atau lainnya. Anda akan menemukan beragam mobil, termasuk beberapa seperti Chevrolet Impala yang dikenal karena keterjangkauan dan keandalannya. Di sisi lain, pemilik mobil sport mungkin melirik Chevrolet Camaro atau mungkin Chevrolet Corvette. Lebih tepatnya, Camaro memiliki sejarah yang kaya dan telah lama bersaing ketat dengan Ford Mustang dalam perebutan dominasi pasar muscle car Amerika. Corvette sendiri mungkin dipuji sebagai salah satu mobil sport terbaik yang keluar dari jalur perakitan Amerika dengan desain ramping dan tenaga yang fenomenal. Berikutnya adalah Cadillac. Merek mewahnya, kelas, keanggunan, dan kualitas premium selalu identik dengan Cadillac. Dan jika Anda kebetulan melihatnya di jalan, Anda tahu bahwa mobil ini hanya ditujukan bagi mereka yang hanya menginginkan kenyamanan dan gaya terbaik. Namun, model Cadillac yang paling terkenal mungkin adalah Cadillac Escalade. Escalade adalah SUV besar dan bertenaga yang telah menjadi identik dengan kekayaan. Sering ditampilkan dalam film dan video musik oleh orang-orang terkenal dan sukses yang ingin membuat pernyataan. Mobil ini tentu saja memiliki sesuatu yang istimewa. Mobil Cadillac lain yang mengesankan adalah Cadillac CTS, yang memadukan kemewahan dan performa. Dengan Cadillac, GM membuktikan bahwa mereka memang menguasai pasar mobil mewah karena kendaraan ini nyaman, mewah, sekaligus bertenaga. Berikutnya adalah Buick. Salah satu merek penting lainnya dalam jajaran General Motors. Buick berada di antara Chevrolet dan Cadillac dalam hal kemewahan dan harga. Buick telah lama dikenal karena menciptakan mobil yang andal, nyaman, namun tetap bergaya tanpa label harga yang tinggi. Seperti kebanyakan merek mewah kelas atas. Beberapa yang populer antara lain Buick Enclave, yang cocok untuk keluarga besar dengan interiornya yang luas, dan Buick LaCrosse, yang menawarkan kenyamanan dan ketenangan dalam berkendara. Buick cenderung menjadi pilihan mereka yang menginginkan sesuatu yang sedikit lebih mewah daripada Chevrolet, namun tidak menginginkan pengalaman mewah sepenuhnya yang ditawarkan Cadillac. Keseimbangan inilah yang membuat Buick begitu berharga sebagai bagian dari penawaran mobil GM. Tentu saja, kita tidak bisa melupakan nama merek GMC yang sama dengan General Motors. Meskipun banyak merek GM lainnya mengandalkan jajaran mobil, GMC hanya menjual truk dan SUV. Meskipun GMC telah membangun reputasi yang susah payah untuk menghasilkan kendaraan tangguh yang mampu bertahan di segala medan, mereka tetap menawarkan truk tangguh untuk menyelesaikan pekerja, atau SUV besar yang sempurna untuk perjalanan jauh keluarga yang melelahkan. Dua produk mereka yang paling dikenal adalah lini GMC Sierra dan GMC Yukon. Sierra adalah truk pickup tugas berat yang cocok untuk menarik dan mengangkut barang. Sementara Yukon merupakan SUV ukuran penuh yang dirancang untuk memberikan kenyamanan dan ruang yang cukup untuk keluarga besar atau perjalanan jauh. Fokus pada mesin yang tangguh dan andal telah membantu GMC mendapatkan beberapa pelanggan setia yang membutuhkan kendaraan seperti itu untuk menghadapi situasi sulit. Hal yang selalu membuat orang terkesan tentang General Motors adalah betapa beragamnya pilihan kendaraan yang ditawarkan perusahaan ini. Baik seseorang membutuhkan mobil untuk pergi dan pulang kerja, kendaraan mewah untuk acara malam spesial, atau bahkan truk tugas berat untuk kerja keras. GM dapat menawarkan merek dan model apapun untuk memenuhi hampir semua kebutuhan. Ragam pilihan inilah yang memungkinkan GM tetap kompetitif di pasar otomotif selama lebih dari 100 tahun. Namun, dengan menggabungkan daftar perusahaan mobil tersebut di bawah satu merek, GM membangun portofolio merek yang menjangkau hampir setiap segmen pasar, dari yang sederhana hingga yang mewah, dan dari mobil kecil hingga truk besar. Namun,
Meskipun mobil-mobil itu sendiri ikonik, apa yang menggerakkannya juga sama pentingnya. Dimanapun ada kendaraan hebat, pasti ada mesin yang bagus. Beberapa mesin terbaik di dunia pasti pernah dibuat oleh GM. Pada dasarnya, mesin adalah jantung sebuah mobil, dan tanpanya, tak satu pun dari mobil-mobil keren ini bisa bergerak. Kita akan membahas lebih detail apa fungsi mesin, mengapa mesin begitu penting dalam performa mobil, dan jenis-jenis mesin apa saja yang telah dikembangkan selama bertahun-tahun di bab selanjutnya. Setelah kita menjelajahi beragam merek mobil di bawah General Motors, mari kita bahas jantung dari setiap kendaraan, yaitu mesin. Apa itu mesin? Dan mengapa ia begitu krusial bagi performa mobil? Bab selanjutnya akan membahasnya untuk Anda. Apa itu mesin? Dan bagaimana cara kerjanya? Mesin, komponen yang menghidupkan kendaraan, merupakan inti dari tiap mobil. Baik Anda pemilik mobil maupun tertarik dengan cara kerja kendaraan. Mesin adalah salah satu hal penting yang perlu diketahui. Mesin lebih dari sekadar komponen mekanis bagi setiap pemilik GMC. Mesin merupakan penggerak utama di balik semua fungsi kendaraan Anda, mulai dari melaju mulus di jalan raya hingga menarik beban berat. Sederhananya, mesin adalah mesin yang mengubah bahan bakar menjadi energi, yang pada gilirannya memungkinkan mobil untuk bergerak. Sebagian besar kendaraan di jalan raya saat ini, termasuk sebagian besar model GMC, Sierra, Yukon, dan Acadia, beroperasi menggunakan apa yang disebut mesin pembakaran internal. Mesin jenis ini membakar bahan bakar di dalam silinder yang menghasilkan energi dalam bentuk bensin atau solar. Saat bahan bakar terbakar sendiri, ia menciptakan ledakan kecil yang mendorong piston naik dan turun. Piston-piston ini menggerakkan poros engkol, yang selanjutnya memutar roda. Seluruh proses ini berulang ratusan bahkan ribuan kali per menit. Tergantung seberapa cepat Anda mengemudi. Jadi, setiap kali Anda menginjak pedal gas di GMC Sierra Anda memberi tahu mesin untuk mengubah lebih banyak bahan bakar menjadi energi, yang berarti lebih banyak kecepatan atau tenaga yang dibutuhkan saat menarik trailer atau berakselerasi di jalan raya antar negara bagian. Mesin GMC telah mencapai keseimbangan performa dan tenaga yang luar biasa tanpa mengorbankan daya tahan, baik mesin V6 maupun V8 segaris. Yakinlah bahwa GMC membangun mesinnya untuk menghadapi situasi berat, baik untuk menarik derek, off-road, maupun sekadar berkendara ke tempat kerja. Mesin GMC dirancang untuk menemani Anda setiap hari dengan performa yang solid dan andal. Bagi Anda yang memiliki GMC Sierra 1500 atau saudaranya yang lebih tangguh, Sierra 2500 HD, tahu bahwa truk-truk ini dirancang untuk tugas-tugas ekstrim. Kedua truk ini memiliki mesin yang dirancang untuk menahan beban berat dan tahan terhadap tekanan pekerjaan berat setiap hari. Namun, ini bukan hanya soal tenaga. GMC juga berupaya keras untuk membuat mesinnya ekonomis. Model-model mesin GMC yang lebih baru menawarkan fitur-fitur seperti manajemen bahan bakar dinamis yang memungkinkannya untuk secara otomatis mematikan silinder yang tidak digunakan mesin pada saat itu dan mengembalikannya ke mode operasional ketika daya dibutuhkan. Meskipun mesin pembakaran internal konvensional paling umum digunakan, dunia otomotif kini beralih ke mesin listrik dan hibrida, dan GMC tidak ketinggalan. Mesin hibrida ini menggabungkan mesin bensin dengan motor listrik. Penetran ini memungkinkan penghematan bahan bakar yang lebih baik. Motor listrik mengambil alih pada kecepatan rendah atau saat mobil hanya diam. Mesin bensin kemudian mengintervensi pada kebutuhan daya yang lebih tinggi untuk akselerasi atau kecepatan tinggi. Hal ini mengurangi konsumsi bahan bakar dan emisi sekaligus memberikan performa yang menjadi ciri khas GMC. Di sisi lain, motor listrik tidak mengonsumsi setetes pun bensin. Motor listrik bekerja dengan memanfaatkan listrik yang dipasok oleh baterai. Motor listrik tidak menghasilkan emisi apapun karena tidak ada pembakaran bahan bakar.
Oleh karena itu, motor listrik sangat ramah lingkungan. Meskipun GMC baru saja mulai memproduksi rangkaian lengkap kendaraan listrik, kendaraan yang mereka miliki sudah sangat hebat. Dimulai dengan Hummer EV, yang menjanjikan semua tenaga yang diinginkan dari GMC, tidak tanpa emisi mesin konvensional. Seiring industri otomotif terus berubah, GMC pun turut berubah. Perusahaan ini mengembangkan mesin yang jauh lebih bertenaga, efisien, dan ramah lingkungan. Seiring berjalannya waktu, mesin listrik dan hibrida akan menjadi bagian dari standar. Tetapi mesin pembakaran internal tradisional tetap menjadi andalan yang penting bagi GMC. Mesin diesel turbocharged, misalnya, menghasilkan tenaga yang lebih baik pada beberapa model GMC sekaligus meningkatkan efisiensi bahan bakar, terutama bagi mereka yang sering melakukan penarikan atau pengangkutan. Mekanik tidak hanya perlu mengetahui cara kerja mesin Anda. Sedikit pengetahuan tentang mesin Anda akan membantu Anda sebagai pemilik mobil mengidentifikasi potensi masalah sejak dini dan memastikan perawatan yang diperlukan dilakukan tepat waktu. Hal-hal sederhana seperti penggantian oli dan tune-up berkala sangat membantu menjaga mesin Anda tetap dalam kondisi terbaiknya dan dapat memperpanjang usia pakainya. Selain itu, Anda dapat mendeteksi masalah sebelum menjadi biaya perbaikan yang mahal dengan selalu waspada terhadap suara-suara aneh dan penurunan performa. GMC terus berinovasi. Hanya dalam beberapa tahun, GMC akan memperkenalkan mesin yang lebih bertenaga dan efisien yang pasti akan menjawab tuntutan pengemudi saat ini. Baik itu tenaga murni, efisiensi bahan bakar yang lebih baik, atau sekedar menjadi lebih ramah lingkungan. Mesin GMC akan memenuhi kebutuhan tersebut sekaligus memberikan tingkat performa yang diharapkan dari merek tersebut. Sebuah warisan mesin bertenaga dari GMC. Salah satu mesin pertama yang membuat GMC terkenal adalah Rocket 5 Mesin ini diluncurkan di bawah merek mobil General Motors, Oldsmobile. Rocket 5 diluncurkan pada tahun 1949 dan langsung menarik perhatian semua orang. Pada masanya, mobil tidak dilengkapi mesin dengan tenaga atau kehalusan seperti ini. Sementara kebanyakan mesin lain pada masa itu hampir tidak dapat disetel dan dijalankan dengan benar. Rocket 5 jauh berbeda, lebih bertenaga dan jauh lebih baik. Hal ini turut menetapkan standar untuk mesin V8, yang kelak akan sangat populer di mobil dan truk selama bertahun-tahun ke depan. Seiring berjalannya waktu, GMC terus mengembangkan mesin yang mengesankan. Pada abad ke-21, GMC menciptakan mesin seperti mesin V8 6.2 liter yang digunakan pada Chevrolet Camaro SS dan Corvette. Contoh utamanya adalah kecepatan dan performa mobil-mobil ini, dan sebagian besar, semua itu berkat mesin yang menghasilkan percikan api di dalamnya. Mesin V8 silinder menghasilkan tenaga kuda dan torsi yang luar biasa besar untuk kecepatan tinggi dan instan. Bagi penggemar yang mencintai kecepatan dan tenaga mesin, mesin ini adalah impian yang menjadi kenyataan. Namun, investasi merupakan satu-satunya keunggulan mesin GMC. Kuat dan tahan lama juga merupakan kata sifat lain yang digunakan GMC untuk menggambarkan mesinnya. Bateria nomor pada lini truknya. Contoh yang sangat baik adalah mesin diesel Duramax. Mesin ini terutama ditujukan untuk truk yang harus melakukan pekerjaan berat, seperti menarik trailer berat atau mengangkut muatan besar. Mesin dari Duramax terkenal akan ketangguhannya yang tak tertandingi, dengan torsi tinggi yang memudahkan penarikan beban berat. Keunggulan lainnya, motor ini tetap hemat bahan bakar, sehingga Anda mendapatkan tenaga sekaligus menghemat biaya han bakar. Reputasi GMC yang telah dibangun selama bertahun-tahun, dari awal Rocket 5 hingga mesin performa tinggi masa kini pada mobil cepat dan truk tangguh, membuktikan komitmennya terhadap inovasi mesin. Mereka selalu merancang mesin yang berkinerja lebih baik,
lebih awet, dan memberikan apa yang dibutuhkan pengemudi, baik itu kecepatan, tenaga, maupun efisiensi bahan bakar. Namun, kaisa keunggulan mesin GMC tidak berakhir di masa lalu. Teknologi yang semakin canggih seiring waktu. Begitu pula cara GMC membangun mesinnya. Saat ini, perusahaan berfokus pada perancangan mesin yang tidak hanya menghasilkan tenaga, tetapi juga mampu memenuhi tuntutan zaman modern, seperti ramah lingkungan dan lebih hemat bahan bakar. Hal ini menjadi sangat penting di dunia di mana kebanyakan orang semakin menyadari dampak mobil terhadap lingkungan. Kedepannya, GMC akan segera hadir yang akan memperkenalkan mesin baru yang akan semakin mengguncang industri ini. Mesin baru ini menandai langkah selanjutnya dalam evolusi mesin dan melanjutkan tradisi GMC dalam membangun mesin yang tangguh, andal, dan inovatif. GMC memiliki warisan yang melekat dalam hal mesin bertenaga, yang membedakan mereka dari produsen lain dalam segala hal. Dengan inovasi yang selalu terdepan, mesin mereka pun tak terkecuali. Baik itu untuk menggerakkan mobil sport yang cepat maupun membantu truk menarik beban berat. Apapun tantangan yang dihadapi, GMC telah menciptakan sesuatu yang istimewa. Dan kini, inilah momen yang Anda nantikan. Mesin baru yang menurut CEO GM akan menghancurkan kompetitor. Apa yang membuatnya begitu istimewa? Mari kita cari tahu di bab terakhir. Perkenalkan sang penggubah permainan, 1000 Big Block. 5 Z632. Big Block 5. Delapan bisa dibilang salah satu mesin yang paling banyak dibicarakan di dunia otomotif saat ini. Sebagai sebuah mesin berbahan logam ini memang membuat gebrakan besar di dunia otomotif. Dan tentu saja ada alasan dibaliknya. Menurut General Motors, ini akan menjadi mesin yang akan mengubah cara kita memandang mobil dan mesin. Sangat bertenaga, mesin ini dirancang untuk memukau setiap penggemar mobil. Pertama-tama, Z632 Big Block 58 memang luar biasa bertenaga. Tenaganya bisa mencapai 1004 tenaga kuda. Ya, Anda benar. Di lebih dari 1000 tenaga kuda. Jika Anda tidak terbiasa dengan tenaga kuda, coba pikirkan hal ini. Semakin tinggi posisinya, semakin bertenaga dan cepat mobil tersebut. Mesin ini juga menghasilkan torsi 876 pound-feet, yang merupakan satuan daya lainnya. Torsi membantu mobil menarik beban berat atau berakselerasi dengan cepat. Oleh karena itu, dengan tenaga kuda dan torsi yang begitu tinggi, mesin ini memang dirancang untuk kecepatan dan tenaga. Namun, yang paling menakjubkan dari mesin ini adalah ia tidak menggunakan turbocharger atau supercharger untuk mencapai tingkat tenaga setinggi itu. Seringkali, mesin mendapatkan tenaga sebesar itu. Mereka menggunakan perangkat tambahan seperti turbocharger atau supercharger untuk memberikan dorongan yang lebih besar. Namun, bukan mesin ini. Z632. Big Block 58 adalah mesin yang disebut naturally aspirated. Mesin ini mendapatkan semua tenaganya dari ukuran dan desainnya sendiri tanpa bantuan dari luar. Hal itu semakin mengesankan mengingat mesin ini hanya mengandalkan tenaga alaminya. Sekarang mari kita bahas ukuran mesinnya. Kapasitas mesin Z632 Big Block V8 sangat besar. Kapasitas mengacu pada volume di dalam silinder mesin tempat bahan bakar dibakar untuk menghasilkan tenaga. Nama mesinnya mengandung angka 632, yang mengacu pada kapasitas mesin 632 inci kubik, yang sangat besar untuk sebuah mesin, apalagi mesin V8. Begini, mesin V8 memiliki 8 silinder yang tersusun dalam 2 kelompok berisi 4 silinder, dan itulah yang membuatnya bertenaga. Namun, mesin V8 ini ekstra besar, dan itulah sebabnya ia mampu menghasilkan tenaga kuda yang luar biasa.
Didesain tidak hanya untuk tenaga tetapi juga untuk daya tahan. Mesin ini membutuhkan komponen yang kuat dan tahan lama di dalamnya. Komponen yang kuat ini harus mampu menahan tekanan luar biasa yang dihasilkan oleh ledakan dahsyat yang terjadi di dalam mesin. Tenaga yang dihasilkan sangat besar pada mesin bertenaga lebih dari 1000 tenaga kuda. Jika komponen di dalam mesin lemah, mereka tidak akan mampu menahan tekanan luar biasa yang dihasilkan oleh pembakaran bahan bakar yang dahsyat dan dapat rusak dengan sangat cepat. Namun, mesin ini dirancang untuk menahan semua tekanan tersebut dan terus melaju dengan Z632 Big Block V8. Dengan kata lain, mesin ini dirancang tidak hanya untuk kecepatan murni, tetapi disengaja agar cukup kuat untuk terus melaju selama bertahun-tahun mendatang, bahkan jika dipacu hingga batas kemampuannya. Jadi, untuk siapa mesin bertenaga ini menjadi pilihan? Nah, Z632 Big Block V8 diciptakan untuk mereka yang membutuhkan tenaga yang luar biasa. Mesin ini sangat cocok untuk balapan atau berkendara dengan kecepatan tinggi. Jika Anda mencari mesin yang dapat memacu mobil hingga batas maksimalnya dan membuatnya melaju sangat cepat, inilah mesin yang tepat untuk Anda. Mesin berperforma tinggi ini ditujukan bagi mereka yang mendambakan performa terbaik, baik di lintasan balap maupun sekadar sensasi berkendara cepat. Namun, Z632 Big Block V8 menawarkan lebih dari sekadar kecepatan. Hal ini juga menjadi bukti nyata sejauh mana GM telah mengembangkan mesin. Hal ini pada dasarnya menunjukkan bahwa GM selalu berusaha melampaui batas-batas yang mungkin dalam teknologi mesin. Mereka tidak hanya berfokus pada pembuatan mesin yang efektif, tetapi juga ingin menciptakan mesin yang bertenaga, cepat, dan tahan lama. Z632 Big Block V8 adalah contoh terbaik dari karya mekanis semacam itu. Ini menunjukkan betapa GM masih unggul dalam desain mesin mobil. Akankah mesin ini mengalahkan pesaing seperti yang dijelaskan CEO GM? Kita harus menunggu dan mencari tahu jawabannya. Dunia otomotif penuh dengan pesaing tangguh, dan perusahaan lain juga sedang mengembangkan mesin yang bertenaga. Tapi satu hal yang pasti, Z632 Big Block V8 akan menarik banyak perhatian. Ini adalah motor terbesar dan terkuat yang pernah kita lihat dalam beberapa waktu terakhir, dan pasti akan mengguncang industri ini. GM bangga dengan motor seperti itu, dan memang seharusnya begitu. Mesin ini hampir melambangkan semua kehebatan mesin GM yang pernah ada. Tenaga, daya tahan, dan inovasi. Depends. 632 Big Block V8 bukan sekadar mesin, melainkan sebuah pernyataan. GM masih menjadi yang terdepan dalam hal membangun mesin bertenaga. Z632 Big Block V8 adalah salah satu mesin terbaik di dunia saat ini. Membandingkan mesin-mesin terbaik lainnya menjelaskan mengapa mesin ini luar biasa. Beberapa mesin terkenal di pasaran umumnya didominasi oleh tenaga yang luar biasa. Tetapi mesin yang satu ini lebih dari itu. Misalnya, mesin Ford 550 V8 memiliki sekitar 550 tenaga kuda. Ini membuatnya sangat bertenaga. Tapi tidak sebanding dengan 1004 tenaga kuda dari Z632 Big Block V8. Mesin bertenaga lainnya adalah Dodge Hellcat dengan sekitar 700 tenaga kuda. Kedengarannya hebat, tapi masih jauh dari tenaga luar biasa yang dihasilkan Z632. Ini hanya berarti mesin ini benar-benar unggul dalam hal tenaga. Ukurannya pun fenomenal. Kapasitas mesin Z632 mencapai 632 inci kubik. Jauh lebih daripada kebanyakan mesin yang tersedia saat ini. Terkadang lebih besar berarti lebih baik. Mesin ini membuktikan pepatah ini.
Bagaimana pendapatmu tentang GMC? Sampaikan pendapatmu di kolom komentar di bawah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan untuk menonton video lainnya, klik video yang sedang tayang di layarmu sekarang juga. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di sisi lain.